Lah nyo takwa tu, tandonyo. Nyo lah bertakwa, ko lah dikelompokan dek Allah jadi urang takwa. Tandonyo. Pertama, tidak dia ulang lagi dosa yang sama. Iya kan? Ndak nyo ulang lai, samo jo Nabi Adam. Nabi Adam pernah ndak badoso? Manga? Makan buah khuldi. Ma nan dahulu nyo jo bininyo makan? Jujur ibu jawek, ma nan dahulu? Dahulu Siti Hawa. Atu mangko nan ado di dunia ko hawa nafsu, ndak ado Adam nafsu doh. Jadi urang padusi ko nan dahulu tergelincir. Nabi Adam lai nyo makan yo, lai, tapi dek ibo di bini, pangganti ndak ado. Kalau bini diturunan ka dunia,